Machiegni kendo wakeini maheo 400 obago ng'anye boma ma Nakuru ka gichwalo ywak margi ewi gino magiwacho ni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua loso marach ewi mine ma jotelo. Joma minego eko ne owuotho kowuok e tesend obila mar Railways nyaka e chuny boma ma Nakuru ka giwer kendo giting'o oboke e lwetgi ka giywak ni kit Gachagua loso ewi tend mine kaka en gino manyiso achaya kendo bende nyalo kelo pogruok e yiero mabiro. Uheshimu mama, tukuheshimu. Ukitukana mama, sisi na wewe. Ukitukana mama, umetukana bibi yako kwa nyumba, umetukana mama yako, hata sisi pia umetutukana. Sisi tunataka heshima na tunataka amani. Gachagua, kenye tunakuomba ni uheshimu mama. Mwanamke ndio chanzo ya kila kitu. Unafaa uheshimu Susan Kihika na uachane na Susan Kihika na umkome tafadhali. Wacha Governor Susan afanye kazi yake. Wacha atutengenezee hospitali, atutengenezee barabara, atusaidie na basi za watoto wetu wasome.